Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Venus iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sangapulo ket walon ti tawen ko ita. Ngem dayto innak isalaysay ket napasamak idi addaak pay lang iti elementarya ken high school. Ubingak pay idi nagsina dananang ken tatang. Iso ani lolok tinangay aywan kanyak. Jak ninamnama nga agawid ni tatang ket adda kadwana a babae. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Venus. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Dakkel ka na, Pok. Mabalin mo ti ag-eskwela. Isu na laeng tawan metten dagiti dadakkel mo. Jak met ammo no pang sapula kadakwada. Lolo, kaano ka di nga agawid ni tatang? Ay, jak masungbatan day ta asaludsod mo, Apok. Ngem kunana met adandanin nga agawid. Kayat ka di asawan day ta? Makitak matan ti amak? Wen, Apok. Isu asaya atem ti agadal, Tapno maragsakan datatang kenanang mo into nagawid da. Wen lolo, iduldulin ko nga rod amin nga aramidak ije pagadalan. Iti kasta, addan to ipakitak kadakwada. Nasayat day ta, Apok. Mala, umaikan tamangantan. Tatang, Nay, adda kamot gaya mo nanak ko. awan ka din nila ni, tatang. Ti kunana, ket mapanagbiro kay ti pagtrabahuan na. Asino day ta kadwam? Nasayaat no kasta, tatang. Awan gayam, ni Marites, kayan ayat ko. Ha? Ken adda pay kadwayo nga ubeng. Anak ni Marites iti sabali ang lalaki, tatang. Lolo, iso ka din ni tatang ko? Wen, Venus, Apok. Marvin tinagan ti amam. Ay, tiimbagam kanyak, lolo. Adamat ni nanang nga agawid. Ay kwa. Venus, manipod ita, ni Marites, tinanang mo. Saan kat aday jay alani? Ha? Ngam, kunamat ni lolo? Lani ka no tinagan ni nanang ko? Nanang, alalaan ka din ni Venus dagiti ay ayam ko. Ay, kwa Kevin, isublik matlaeng. Buludak laeng mat. Saan ko ginatang dagita nga ay ayam para ken ka Venus? Awanan kay tibain. Anay ko, nanang. Saan nak nga awagan iti nanang? Ta saan ka nga anak? Agpulong akto kan ni tatang inton sa mangpat. Di agi pulong ka. Anya ko maita. Ala, ingkaglaba. Ilabam amin dagiti badumi. Tano saan? Saan ka pakpakanan? Bakit? Anyat inlutom amasida? Adda di talamisaan. Ngamsakbay amangan ka. Umay ka pa'y ditoy. Takitaam ti inaramid to'y anak mo. Oh. Anya ka di man ang tinaramid mo, Venus. Imbagak matanken ka, asaan mo apagpungpungtuton ni Antem. Tatang. Sulpang day ta anak mo, Marvin. Di nakitin kaya ti may baon? Siyak amin tinangaramid ka dagiti rumbang ama aramid dito'y balay. Umay ka man, Venus. Diyak kaya ti mabaot, tatang. Ay, ti mapaspasamak ditoy. Bilbili naklaang daytoy apo kuyo, tatang. Tanatangken unay ti ulo na. Lolo. Umay ka, Apok. Di ka nagsangit. Umay ka. Adda insangpet ko apasarabo para ken ka.
Mabalin ka di at dumawatak iti kwarta. Italamanan ngamin nga agawid kayo. Masapul ko ngamin ti kwarta nga usarak iti contest mi. At dainted ko akwarta ka ni ante. Dumawat kan tulat ta. Agyamanak, tatang. Mangantayon! Oh, ingkamanganan, Venus. Mga naktulatan inton malpas kayo, tatang. Nabsugak pa'y ngamin. Nabsog ka kadi. Uno mabain ka laang. Umay kan. Tagigidan tayo amangan. Pimanaw ka din ni tatang, lolo? Itay pa'y apok. Apay aya. Nadamag ko laang, lolo. Ay, marabyanak gayam nga agawid. Tada contest adar ayan mi. Ibagam kini antim amarites, apok. Mapanak kami ni Jay Away kat intun Domingo nga agawid ak. Agan anat ka kanayon na, apok. Wen, lolo. Di kayagda nagtatang, tadaak mo't ditoy. Oh, nangeg mo. Adda ni antim amarites. Adda pa'y ni manong mo a Kevin. Sige. Mapana kon marites. Si Kanton ti makamo dito'y balay, ha? Huwag tatang. Apok, inakon. Agan anad ka, lolo. Auntie, marabyanak Adda ngamin contest adar ayan mi. Kan, mabalin ka di nga alaak ti allowance ko nga impaigam ni tatang. Dahito iti 50 pesos. Umanay daytan. Kwa auntie. Di mo kaya? Di isublim kanya. No di mo kaya? Auntie, lukatan nyo ko matiri daw. Sino nga min tinangibaga mabalin mo ti marabyan, ha? Auntie, naibagak mo't kada kayo ang marabyanak. Kunakkan ka nga agawid ka na sapa. Tado pa'y tilalabaan. Pangaasi yung auntie. Naglamok di tiruar. Lukatan nyo ko matiri daw. Dita ka na maturog. Awan ti pagturugak ditoy. Di makapo ka. Di mo dumot dangdanggan ti bagbagak. Day, tatigong kunam. Pangaasim, auntie. Maasyan ka kumakanyak. Oy, Venus, agring ka. Hoy, mangmangagnak ka di. Auntie, Tumakder ka dita, tayong kaagsakdo ti pagdigos ko. adda klase kita, auntie. Ang mga numaladawak. Di saan ka na sumrak? Mapana ko, nanang. Aganad ka, anak ko. Napanan ni Kevin. Anya ti orasan, auntie? Saan ka na sumrak? Tagsakdo kan aglaba ka pa'y. Sana mabalin, auntie. Adda exam mi ita. Na, di mo ipapilit ti kayat mo. No, di mo kayat akabilan ka. Nay, apay akas ta ti lang ang Venus. Kanawan ka di ti klase yo ita. Nana, gumatangak man itinapkin para ka ni Auntie Marites. Ha? Venus? Venus ka di tinagan mo, balasang ko. Na. Uwan. Sino kayo kadi? Ay, si kamot gayam day talane. Ay, Venus, isuti inam. Payakas ta tilang anak ko. Anyat napasamakan ka. Ay, nalane. Kanayon ang maltratuan ni Marites na itanak mo. Imbag ata nagsublikan. Marites. Wan, Marites tinagan ti kabit nila kay mo. Awanan ba inday jay ang Marites? Tinasayaat. Iya dayum laang antoy anak mo iti daytoy alugar. Lanay. Ayan tim pagatang ko, napkin kan ka. Auntie. Sige! Ada sa mga kabilang tubing. Awan ti karbong amang maltrato iti anak ko. Kabit ka lang! Awanan kay tibain. Siyak ti asawa ita ni Marvin. Katsi ka, pimanaw kan ditoy. Tap
Naibagakan ka. Nagkasar kami ka ni Marvin. Kat ni Venus na anak mi. Anya ti mapaspasamak dito oy. Lanay. Sika ka din dayta. Wen, siyak tatang. Umay ko kumabisitahan ti anak ko. Ngam kasto tinasang petak. Nay, Venus apok. Apa agas ti rupa ka ni Imam? Puro sugat ka matapok. Lolo, kabayatan ti kaawan nyo. Minalmaltrato nak ni Auntie Marites. Ulbod! Ti bagam, sulpang ka ngamin! Tatang, Ay. jak kayat ti gulo. Isungalak pala ang tanak ko. Iti kasta, may paagas ko. Kat agsagana ka Marites. Ta idarum ka. Ha? Apay ang nagsubli kayo pailang ditoy? At dati karbangak nga umay ditoy. No kayat ko, ta siyak tiligal nga asawa. Anya? Marites, pinadakkel ko ang nasaya at ti apok. Saan ko apulos asinaktan? Ngam apay akastoy ti naramid mo. Awanan ka itibain. Tatang, saan ang mabalin apapanawon yun ni Marites ditoy? Marvin, anak mo ti minaltrato dahi ta babae. Lani, Saan ko nga ipilit ti bagik iti day ti alugar? Pumanaw tayo langan ditoy. Kat, Marvin, sumurot ka? Wano saan? agpakpakaasi akada kayo. Saan nyo kuman nga idarom ni Marites? Nanang, mabalin ka di abisitahan ta ni Lolo? Mabalin mata anak ko. Ang sakbay ama pantay-tayan na. Gumatang tapa iti pasarabo ta aprutas. Sige, Nanang. Agyaman na kunay. Ngamin, mailiwak ka ni Lolo. Kastamutan ka ni Tatang. Mabalin mo mo't ngawagan ni tatang mo no kayat mo. At ti cellphone. Agyaman ak, Nanang. Hello? Asino day toy? Auntie Marites? Apay ngay mawag ka? Auntie, adda ka din ni Tatang dita? Awan ni Marvin ditoy. Kasta ka di? No di ko nam kat dumawat ka iti kwarta. Awan ti maitadmikan ka. Dumawat ka dita nalaing nga inam. Sige. Pakibagan tulangan ka ni Tatang nga imawagak. Bye. Lolo, kumusta kayon? Ada pasarabok para kada kayo. Ay na, agyaman nag-apok. Nasaya atak ditoy. Sika ngay, kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mat, Lolo. Dakkel tinagbaliwan ti balay Way napok. Agyaman nak, tada kapasyar kayo, lani anak. Ngamin, mailiw ako ni ti apokok. Ay na, awan anyaman na tatang. Di ka agdanag. Kanayon da kayo asarungkaran. Wen, Lolo. Ala, say-saya atem ti panagadal mo aapok. Kanagananad ka kanayon. Wen, Lolo. Lani, di mo baybayan to'y anak mo ha? Wen, tatang. Di kay madanagan. Ikarik. Pagadalag aging ka makalpas iti kurso na. Nasaya at no kasta, anak. Venus apok, agsingsingpat ka akanayon, wan. Wen, Lolo. Agan-anad kayong matakanayon. Awan damag kon iti amak, tatunggal umawagak ni Auntie Marites ti makasungbat. Tinaudi ako na ni Lolo, agtrab-trabaho ti amak iti construction. Tunggal malagip ko ti rigat a nasagrap ko, agtedtedted ti luwak. Kayat ko ti agibalas. Kayat ko nga iparikna kini Auntie Marites dagiti imparikna na kanyak. Ngemjak kayat ti agaramid iti dakas. Ita, nasaya atan ti biyag ko iti sidong ti inak. Namnamaglat ta nga agbalbaliw ti amak. Adumteng to ti aldaw nga agsubli iti sidong mi nga agina. Alakastan, katagyaman ak iting kay panang idrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Venus. Pagayam Venus,
Agyaman iti daytoy apakasaritaam. Nuan yaman dagiti padas mo iti kinaubing mo, sapay la kuma, tapag balinim laengan akarit iti biyag mo. Tapno adda nga agbaligi ka kadagiti arapaap mo. Iwaksimon ti sakit tinakam mo iti babae, akadendan na ti amam. Kat ituloy mo ti agbalin, anasayaat a tao. Bueno papagayam, ingka nanggagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulhod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Venus, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musical scoring ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin.